Lejelo Sol Civil, le martes 9 de marzo, Tuzokinoba, Tsokubino Yaptamako Oxac Hospitalo, o le Cucatatica, Nalo Vemo Nayelo Yolo, Anakutukulo, Ubeto Bashets Anterucalante Kuto Olalo, Beyomato Antaltalamil y Kiluchupul Hospitalo, Mishtun Helsbil, Uje Captao Cuchilo Meya. Le domingo ya coyor al pexilo tubeto jalachilio que Mauricio Vila Dosal, tutano jalachilo mil México, Cuchuye, manal 14,000 el vacunado, Sinovac, utiale coronavirus, teluchaholta utzabal timaco chihantak tumectan cajilo ticul espita y telcanasin. De jueves ya no, Cuchulac 12,675 lac vacuneo coronavirus, telutzabatimaco manal 60 haptio tumectan cajilo progreso, telutzabal 40,5%, Tishkogop 31% y del temozón 22%. Casale, le tie vacuna watanut abati mako, tu zip tu kaba, ete yeyabo yash tu chiculo, uhalache lumil México, tu meletio tun hetsik, bishkun betbil. Hebitsokali koiteru helhekapta kuchilo meya hebashgut atantale, bishubinuchupul hospitalo, yetel haitul kohano gyosal san samali. Actilek imbehla, yan 193 un tulul mak paktilek ohanelo, tiantun jehelas hospitalo te al halachilobe. 28,892 mako tsoku tohtalu yolo. Matuchik patio mishbal mishtupahtalu pak ekole kohanelo. Le buka mako ba 87% titulak le macho tsoku pak ale kohanelo. Le tiobe 33,334 juntulul. Pele chikpa ulak 91 mako pak teo coronavirus. 51 itukahiljo. 13 progreso, 8 anasin, 5 Valladolid. Cantule tekash. Kaka tule motul yetel tikul. Jujuntule akanke. Homun, junukma sukila tishkoko bitel tisimin. Y Chile 33,334 mako pacto le cojanelo, 274 y tan resultado. Chemuitu cajil hoy oguchik pahal 20,620 mako pacatio coronavirus, le tio betaktuk inil 8 de marzo. Le tio betillano 5,909 juntulu letu shamanil, 5,534 y tulak inil, 1,966 y tu chumukil, 2,796 y tu nojoli, 4,415 y tu chikinil. Y Chile Sol Cibela, Traiko Helbi Bele Kim 13 mako, 8 shibuete 5 kolelo, le tiobe yanuk inilo ti ichil 34 tak 82 jabo. Yashai kohanel tio hebistun talamil tu presionobe, diabetes hachpolokil kohanel tu reniono, un pebalukaba inmunosupresión yetel asma, 7 kache tikahakbol tu kahil hoy. Katule progreso, beshan anasin, yetel homun, beshan isamale junto ma kim telo. Sokuchukik 3,577 mako pakakti coronavirus. Y Chileboa kohano ya no 672 un tulule hetz el yaniko. Kalano, toshak altalo mantasto minutos akiahelo umolail toh olal. Mat ubukle kohanil tiobo. Hebis okaliko 193 un tulule kohanobo. Tik alano humpuli hospitale. Yanula kohatse tu patiko bashkunis le shak al sokubeta tiobo. Ukinil tulak le mako sokupakatio le kohanilo. Tiang ichilupel winal tak 99 jabobe. Kuyesa hilo le semáforo ya. Kuchikbi sikechak anka yanil. Hebirtsok aliko, letia bishene que semáforo kutzabak a holbi lekan nupuk 15 kino, telupelili kuntal, yetele kutzek a holbi, ujalache lumil México. Tele Yucatán te informa. Lunes a viernes, 3 de la tarde. Síguenos.